Lo kënnt eppes aneschters, dat gefält der vläit besser. Kenns de Dëppegéisser? Jo. Jo, dann muss du e bësse Plaz maachen. Raoul, kanns du vläit just séier de Stull huelen? Soll e bëssen ëmdisponéieren. Déi komme mat eppes, wat Kaméidi mécht, he? Jo, déi komme lo ganz grouss eran. Jo. Vläit kanns du just opstoen, Ecker Felix. Jo. Raoul, he? Pass emol op hei. Rappen ech alles auf däi Challenge. De Felix kappott, ey. Challenge, da muss ech soen, war mer grousse Fan vun där. Du waars dat. Hu ëmmer all Sendung gekuckt. Sou, du kanns scho op mäi Stull sëtzen. Du hues déi grouss Éier. Merci, Frënd. Merci, Frënd. Sëtz dech hei, kanns de gemittlech maachen. Ech sëtze schonn einfach hei nach. Well am Moment leeft hiren wonnerbare Song D'Geld regéiert d'Welt rop a rof um Eldo. Hiren Album, hiren éischten Album heescht Ongeschlaff an iwwer dee schwätze mer elo direkt mat den Dëppegéisser. Jo, do ass e klengen Applaus wäert, hä? Dat ass mol eng Entrée hei. Sou Jongen. Bonsoir. Dann huelt Iech Plaz op eiser wonnerbarer Couche Stëppergéisser am Studio. Salut Jungs. Salut, salut, salut. Jo gutt, super. Salut. Salut. Ben, duerf ech deng Invitée och mol Du däerfs jiddwereng, du däerfs jiddwereng, du däerfs alles dat wat ech man däerfs du och man. Salut, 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 salut. Salut. Fir dech Félix. Félix. Salut, salut. Sëtz rëm op däin Stull. Also, ech hoffen, et gefält der awer e bëssen. Dëppegéisser, Weem säi Trabi ass dat da lo? Has du elo ee gebriedert dobannen? Jo. Freck, ech begéinen ni méi rackegen hei. Huet elo keng Klima, nee. E bëssen ze vill Luxus. Ongeschlaff heescht ären éischten Album. Gëtt Iech awer schonn eng Zäitchen, oder net? Jo, jo, 2005 hu mer ugefaangen. Wat huet elo esou laang gebraucht? Mir wollten ni eng CD maachen. Mir wollten Dat ass ustrengend Aarbecht dat, he? Ja mat léiwer Lidder wéi, kenns vläit och de Kim Kim Kimi Kirchen Kim Kim Ja, ja, kenn ech. Dat war der och? Ja, ja, ja. Du sidd awer och bekannt ginn doduerch. Immens. Immens bekannt, ja. Ja, ja, dat war e Lidd wat. Richteg gutt an d'Oueren eragaangen ass. Jo, all do. War léif, jo. War e léift Lidd, jo. Felix, kanns du mer eng Schiff deen Album ginn? Ja, wat? En Album, eng CD. Ja, CD. Ja, CD. Also dat ass deen heiten Album, Ongeschlaff. Gandi, wann s vläicht kanns e bësse méi no komme mam Album. Voilà. Ongeschlaff, ziel mer e bëssen driwwer. Wéi ass dat zustane komm? Wat héiert een drop? Wéi héiert een drop? Der kënnt och eng Drëpp drénken, ass egal. Wat héiert, oh, wat héiert een drop? Do sinn 13, vläicht souguer 14 eege Lidder drop. Alles op Lëtzebuergesch, lëtzebuergesch Texter, esou wéi mir grad Loscht hunn. E bësse vun allem. Onpolitesch. Onpolitesch. An wéi gesot ongeschlaff, well dat war e bëssen eist Zil, fir dat net esou alles esou glat a perfekt ze lassen. Kanns du wonschlift ophalen dem Nora Alkohol ze ginn? Hatt ass elo just eraus, hatt ass elo just eraus, hatt hat eng schwéier Zäit hannert sech. Ech muss och nach eng Kéier mam Felix schwätzen wéinst den Assurancen. Well mer esou e klenge Risk maachen. Jongen, hei Felix, mir hunn eppes Klengs fir dech. Mir hunn eppes Klengs fir dech eis afale gelooss. Fir mech? Mat dem Dëppegéisser zesummen. Jo. Sange mer e Lidd zesummen? Jo, nee, mär sangen e Lidd fir dech. Fir mech? Jo. Merci Laurent. Ech hoffen, du bass prett fir eng ganz grouss Museksgeschicht. Ech hunn och meng Instrumenter bäi. Trottere bräichte mer nach. Oh, den Text och nach. Text och, jo. Hunn gëschter eréischt geschriwwen. Dat ass net hei drop, ne? Nee, nee, nee. Nee, dat ass extra fir haut geschriwwen ginn. Mat. Muss e bësse méi al. Wéi bréngt se Meedchen? Hei hues de esou en Apparat. Ben, bass de prett? Trother, alles parat? Ajo, extra Lidd fir dech. So, hues de schonn eng iwwer Zopp mat denger Sendung? Nee. Thomas Gottschalk. Komm, mir maachen dat elo. Komm, mir maache viru, dat ass keen Stéck Problemer hannen. Jo, nee, dat wëlle mer net. Et ass esou schwéier, dech ze werfen an en Dëppen. Mëss all Versécherungen a brenns och mol deng Drëppen. An der Chamber fir de Klerus dreifs du däin Onwiesen. Nom Telecran mir dech an de Geschichtsbicher liesen. Mee eppes häss de kënne bleiwe loossen, well du kanns dech einfach net mam Benny moossen. Talk mam Felix Eischen, do hunn ech missen Litre kreischen. Schouster, bleif bei denge Leeschten, do brauche mir dech am meeschten. Als Victor Kipps mam Emil ënnerwee, mee Talk mam Felix, nee, nee, nee. Gëschter geschriwwen. Gëschter geschriwwen. Dëppegéisser, där hutt elo. Kréien ech en Text? Jo, du kriss alles, wat s de wëlls. Mir kënnen dat, mir kënnen dat ophuelen, wann s, mir huelen der et souguer op, wann s de wëlls. Mir halen et mol hei op. Dir hutt elo nach en Optrëtt haut den Owend. Jo. Wou? Hueschtert. Hueschtert, Nidderaanwen. Net Hueschtert Réiden, mee Nidderaanwen. Nidderaanwen, Nidderaanwen, jo. Centre culturel. Ne, Lëtzebuerg Owend. Dat ass direkt bei der Kierch. Voilà. A beim Puff, deen ass och e bësse weider, fir déi, déi éischter de Puff wéi d'Kierch kennen. Also am Puff spillen se net, mee gitt awer trotzdem bei d'Dëppegéiser, Dir spillt och elo nach live, d'Geld regéiert d'Welt. An där Zäit, wa mer dat elo mat de Preparatiounen hannert eis hunn, kuckt der nach e klenge Video. An zwar ware mer mat eiser Supergroup ënnerwee. Mir haten e weidere Meeting beim Charel Stoltz am Studio mam Fausti, mat alleguerten de Museker, Pit vun Eternal Tango an natierlech och de Ben vun Inborn, Angel at my table an do ass d'Joëlle wat do e bësse mam Félix, mam Félix, wat schwätz ech, mam Fausti diskutéiert hat. De Rënn vun de Blue Sox ass och derbäi. Wien ass nach derbäi? De Lomki vun de Läb. Dat ass ganz, ganz grouss. An mir kënnen iech elo scho mol soen, mir hunn en Numm vun der Band, déi heeschen elo Quo Vadis, also Wou gees de? A sou heescht dann och de Song. Wou gees de? Vu Quo Vadis? Dat wäert ganz grouss sinn. A mir hunn och eng kleng Iwwerraschung, nämlech wäerte mer en Optrëtt maachen, e Live-Optrëtt op engem ganz grousse Festival normalerweis hei zu Lëtzebuerg. Detailer kommen nach no hei an der Sendung. A Félix, ech soen der villmools Merci. Mir soen, et wär schonn eriwwer. Dach, leider. Mir si begrenzt an der Zäit. Mir hu keng Dräivéierelstonn. Ech hunn mech wierklech wuel gespuert. Kann ech eng Kéier erëmkommen? Ëmmer erëm gär. Sendometer kriss de mat. Félicitatiounen. Merci. Weider esou. Hei bei der 50. kommen ech erëm, Ok, wann s de mech riffs. dat ass en Deal. Ëmmer erëm Wann ech dann gär. net sat Mam sinn. Marco Goetz kënns de dann. Merci. Nora, ech soen Nora, dir och villmools ciao. Merci. Raoul, villmools Merci. Alleguerten hei am Studio villmools Merci. Och den Dëppegéisser. Geld regéiert d'Welt live am Studio. Mir sinn all sou houfreg, eist Ländchen ass sou schéin, mee kee Mënsch ass zefridden, si denke just un d'Spéin. Villäicht en décken Auto, eng Posch vum Vuitton Lou, dat ass näischt fir déi Leit, vu mir kritt ee kee Su. An deene bessere Kreeser, jo do parléiert een, déi lëtzebuergesch Wierder, déi kennt net jiddereen. E Fliger ass en Avion a Moien heescht Bonjour. Se fuere mat der Voiture, hu d'Mammesprooch verluer. A wat huet se un? Gucci, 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 Armani, en neien Doff vum Bruno Banani. Coco Chanel a Burberry, Dolce e Gabbana, c'est mon style. Gucci, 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 Armani. Eng 1000 Euro Box vum Ed Hardy. De Präis ass egal, d'Haaptsaach gefält, well si mer éierlech, Geld regéiert d'Welt. Eng gutt gebuschte Gromper mat engem Läffel Brach, do schuddert sech mäin Noper, deen huet e Stärekach. 6 Autoen huet dee Kärel an zwee dovu mat Stär, dofir huet seng Madämmchen hien trotzdem nach net gär. Op éischter Plaz seng Aarbecht, da kënnt d'Famill un d'Rei. Egal ob Fra, ob Kanner, dat Wichtegst ass dach d'Pai. Déi Al, déi ass geschlaff ginn, gesäit emol sou aus. Si kritt all Mount hir Sprëtzen, den Dokter kënnt an d'Haus. A wat huet se nun? Gucci, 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 Armani, en neien Doff vum Bruno Banani, Coco Chanel a Burberry, Dolce e Gabbana, c'est mon style. Gucci, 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 Armani, eng 1.000 Euro Box vum Ed Hardy. De Präis ass egal, d'Haaptsaach gefält, well si mer éierlech, Geld regéiert d'Welt. Ass d'Péng dann iwwerstanen an d'Falen aus der Stier, dach séier parfüméiert, da schellt et un der Dier. E flotte jonke Männchen, e Bild vun engem Mann, dee kënnt se lo beglécken, well hiren net méi kann. A wat huet se nun? Gucci, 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 Armani, en neien Doff vum Bruno Banani, Coco Chanel a Burberry, Dolce e Gabbana, c'est mon style. Gucci, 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 Armani, eng 1.000 Euro Box vum Ed Hardy. De Präis ass egal, d'Haaptsaach gefält, well si mer éierlech, Geld regéiert d'Welt. Weess de Ben, den M-Club, dat ass mäi Club. Wat ass däi Club? Gëff och du Fan um Facebook vum. M Club, my club.